Borpathar Police Station keparlo Deopani National Highway 39 atovarpi along ihum WagonR lapen Bolero agari kachetong pen ajok inut ahiring tangrak pen areng ahu kesolang. Bokajan Sub Division angkang Borpathar Police Station keparlopon Deopani ajak National Highway 39 atovarpi along ihum WagonR kepasangkok aphan ihum Bolero patongphir ajok ahiring tangrak pen natnat ahem konglong kahingno nang. Birta kelongpon ateng ke WagonR registration number AS03 AF8933 along bangpho bangpho atum Dergaon pen Deopani Durga Mandir along an puja aphan kevang pen puja tangdet pen Dergaon anat kachedam ahut malomso tovar along kesangpon ahut menmen keprapik Bolero registration number AS04 W4828 akong telong patongphit ajok inut ahiring tangrak pen areng ahu keso. Lapen adim aklong amat Borpathar Police atum palidunsi kedo-an asai cheparidengpon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.